Farmers in various areas of Thoubal district are facing yet another challenge in the aftermath of the recent flood, as sands and sediments have been accumulated in their paddy fields. Water have receded from about 150 hectares of paddy fields located at Salungpham Kang Thakchau Patli, Lokun, under Hero constituency of Thoubal district. However, sludge consisting of sand and mud have covered the entire paddy field, making it difficult for farmers to even locate the demarcation of their agricultural land. The whole area have been flattened by the sediments brought by the flood. I know that lady mafam se Salungpham Kangyambem Pali local aina khangai mafam dudani hanak takiba nung duna mafam sigi low lam hectare samaga yankai rongi low sing ising thunjin khiba amadi lomi kaya da awaba kaya mayong nakraba adugi tungda hujikse amuk nong hanga aba lowbuk da tungsilamba ising hantha kraba lomi sing da khara sor hondokbugi timing Europe matam maduda hojik se lomi singna masa masagi lofam kadai da lege haiba thiba phangaktabagi phiba mama mayok narakpa masidai da hujik se ngasi mak ekoi na satuna mahamuda yenghinjaruba matamda lerami ba phiba mase ekoi lampak amagumna low amaga masak khangadraba amadi khu yongna lengoina putharaba mafam mama oiraga lemki low amuk makata na pange hai taragadi lengoi singje lokthok ama mathau tare hariba lengoi singasi lokthokaga makadana low panabagi damak hona hon tamda lomi singda amkina awaba ma mayok nare mamaduna hiram sida mari leinaba losang singa miyang sangbiraga mafam sida leiriba lam hectare samaga yankhaironggi lokol asigi lomi singi mateng panghanbagi apamba phongdok narakli SK News pawgi damak pawgimjariba Ravi Takhelambam Salungpham Patli lokol